chase me again. They are pushing me down. There's no way to escape. Servus, grüß dich zurück. Wir sind jetzt wieder da in Skyrim. Jawohl, nachdem ich ja zig Stunden wieder mal in Generation Zero verbracht hab. Logischerweise. Wen wundert's? Wir sind da am Altar des Himmelsgeborenen, wie du siehst. Ich habe in der Zwischenzeit einige... Also das war er. Ich hab ein paar Mods installiert. Nix Weltbewegendes. Eine Rüstung, die kann ich dir dann zeigen, wenn wir soweit sind. Und zeig ich dir noch was. Die Karte ist neu. Tada! Genau. Ist doch gleich viel schöner, oder? Ach, herrlich. Oh Gott, oh Gott, ich sag, das heißt Weißen Felsen. Hä? Keine Ahnung. I don't know. Gut, wir sind da irgendwo. Da. Myrwatch, Morthal. Altar des Himmelsgeborenen. Lager Stille Monde haben wir abgeschlossen. Genau, wir wollten ja zum Windrufer Jürgen. Ja, da werden wir auch hingehen, genau. Hätt ich gesagt. Jetzt weiß ich aber nicht, wie wir da runterkommen von dem Berg. Du kannst mir den Weg nimmer sagen, gell? Nein. Gut, ja, wie gesagt, ich hab schon wieder mal vergessen, dass ich andere Spiele auch noch spiele. Es tut mir echt leid. Wir werden uns mal da runter backen. Hui! So. Na bitte, es funktioniert ja. Und das ist nicht einmal schlecht. Ja. Heute, ja, werden wir da zu diesem Windrufer Jürgen marschieren und die ganze Geschichte abarbeiten. Ich mein, gut, ich muss auch mal ehrlich gesagt sagen, Generation Zero, Oblivion und noch irgendeins. Das sind die Spiele, auf die ich mich derzeit am meisten konzentriere, obwohl mir's bei Oblivion noch nicht so auffällt. Obwohl es bei Oblivion noch nicht so auffällt, aber ich werde mich in... Ein Wunderkind, die Lydia. Es ist halt nur, weißt, Generation Zero, das ist, wie soll ich das jetzt erklären, ohne dass es jetzt ein bissel überheblich wirkt oder? Oder eingeschnappt oder sonstiges. Aber Generation Zero ist so simpel in seinen Mechaniken und in den wenigen, was es macht, oder in dem, was es machen will, ist es verdammt gut gemacht. Aber jetzt konzentrieren wir uns mal auf Skyrim. We are in Skandinavien unterwegs. Na gut, wann bin ich mal nicht in Skandinavien? Wer bist du? Svanhir. Na bitte, Gorsche, es schwant mir Böses. Falls ihr wegen der Mine hier seid, sie hat bereits eine Besitzerin und die wird nicht verkaufen. Diese Mine gehört Brieling. Wenn sie mir keine Arbeit gegeben hätte, hätte ich nicht viel zum Leben. Lebt wohl. Die Mine merken wir uns. Da gibt's ja irgendwas. Da gibt's ja eine Quest im Hintergrund. Na hun. So, es stehlen. Mein Gott, na. Hä? Hatte unser Charakter nicht einen Helm auf? Ich hab keine Ahnung. Wart einmal kurz, da ist das. Aber das darf ich schon mitnehmen, oder? Weil das ist auch Stehlen. Super, da ist sogar der Lachs. Da kann man sich beim Lachs Bedienst stehlen. Na Gott, das ist ja. Na. Fuß! Also wir müssen da in diese Richtung. Wer seid ihr drei? Keine Ahnung. Wurscht. Wir wollten zum Windrufer. Fuß! Was denkt ihr, was ihr da macht? Au! Ah! Nö. Ich bring euch um, wenn ich es muss. Okay. Okay, mit dem hatte ich jetzt nicht gerechnet. Wir werden gleich wieder dort anfangen, wo wir aufgehört haben, das letzte Mal. Ich habe ja nicht gespeichert, wie du vielleicht gesehen hast. Bingo, grüß dich zurück. Schöne Scheiße. Okay. Wäre ich Ace Ventura, könnte ich die letzten 5 Minuten retour reden. Aber das kann ich ja leider noch nicht. Das muss ich erst lernen. Warte mal kurz, was haben wir denn da alles? Na bitte. Mond, Stein, Erzader. Okay. Bist du deppert, Alter, wenn ich mir das anschaue, bin ich schon. So, da. Christi die Dritte. Ja, mir ist das Spiel abgekackt. Ja. Christi Lydia, ich habe die Mods wieder entfernt. Wir sind wieder auf der alten Karte unterwegs, so gesehenermaßen. Und wir werden das Ganze jetzt noch mal neu probieren. Gell? Also bitte nicht böse sein. Warte mal, wie ist denn das? Warte mal. Ach so. Jetzt steck einmal die Waffen weg, Mädchen, weil sonst hau ich die nieder. Ah, deswegen, wir haben ja dieses komische Medaillon oberhalb. Genau, mei, da war ja was. Wurscht. Das soll uns jetzt nicht weiter jucken. Oh. Na bitte, das hat sich ausgezahlt. Siehst? Wie hab ich das jetzt gemacht? Kruzifix mit. Okay. Hat sich erledigt. Na gut, dann schürfen wir noch einmal. Es ist Pleiten, Pech und Pannen. Es ist geil. Ah, die ist auch schon erschöpft. Na ja. Na gut, Lydia. Machen wir was für unser, weiß ich nicht, für unser Ego. Eine kleine egomanische Reise schadet niemandem. So, dann. Mondsteinerz, was brauchen wir das? Müssen wir uns dann mal anschauen, das weiß ich gar nicht mehr, siehst. Na ja. Ja, Entschuldigung. Eigentlich hätte ja Skyrim ja gestern schon erscheinen sollen, aber irgendwie hab ich's nicht geschafft. Nö. Dann hab ich gestern keine Lust drauf gehabt und jetzt nemm ich's halt einfach einmal auf. Lydia, du bist doch alter Zauberbacken, hä? Na ja. Ach, es ist, wie gesagt, ich bin ja noch sehr altmodisch, gell? Aber es ist und bleibt halt immer noch ein schönes Spiel, gell? Gell? Was hammer dann da? Könne mer da angeln? Da kriegt se sicher Frostbeulen. Also nein, net amal. Das is irgendwas. A Eisschicht am Boden wahrscheinlich. Weil da san Bären. Nein, da will ich net. Oh. Ja, Spiel, es reicht. Mein Gott, na. Brauchst du ka große Show machen wegen einer Schlammkrabbe. Ich dad ja nix sagen, wenn du wirklich a Show machst bei einer Show, aber da is, na. Das interessiert ja absolut keinen. Das is sicher wieder irgendwas, wo ich gleich wieder drauf geh. Kjengster-Ruine entdeckt, okay. Mama mia. Hörst du, Alter? Mach das Schloss auf, wir haben keine Zeit. Warte mal kurz, so. Na. Boah. Jetzt da. War schön. Rolle des Rufs zu den Waffen. Okay. Verteidigung, okay. Orksches Schwert. Na bitte, jetzt hammer's benannt. Aha. Ein ritualischer Pornotisch ist das. Also siehst, sie haben auch schon in den zarten Lettern von Skyrim geschnackselt, wie die Hornissen oder wie die Parasiten oder wie die Karnickel, sagen wir's mal so. Aha. Ja, schön. Ein Fehler in der Matrix. So, du Windrufer, jetzt komm her da. Dann rufe mir den Wind, du himmlisches Kind. Und den Graf. Oh Gott. Au! Was war denn das jetzt? Ich hab ja nix da. Wahrscheinlich deswegen. Grassamen. Aha, der hat sich sicher Zerstörungszauber. Na bitte, jetzt hammer's benannt. Aber die kennt ma eigentlich ja verkaufen. Goldene Halskette. Passt, braucht ma net. Lydia, schreck mi net nochmal so. Ich sag das, ich leg di übers Knie. Holzfäller-Axt, könne ma mitnehmen. Was wird ma da für Hütte angezeigt? Okay. Ich werde das Spiel Oder ist es der Nebel? Na, da ist ein Fehler in der Matrix. Na toll. Ach ja. Hey, da ist a Stirnwurz, schau. Ich wer gleich narrisch. Jetzt hat der a Wurzel in der Niern auch noch gefunden. Ich wer gleich, na. Na, na, das. Hihi. Haha. Gehört schon mir. Eisenerzader, die nemmen mer gleich mit. Siehst, ich muss mir jetzt alles nochmal anschauen. Ich muss wirklich einmal anfangen, mir Notizen zu machen, weißt, auf einen Block, wo ich das Spiel stehen hab und dann die Funktionen oder die Sachen, die ich halt da an meinen Charakteren trag, wo bessere Magie et cetera, was weiß ich. Mit der Zeit kenn ich mich echt nimmer aus. Brot, Gold. Ah, den haben wir schon ausgezogen. Passt. Wie viel Gewicht können wir denn noch tragen? Warte mal, Objekte, da ist das herinnen. Knappe 50. Na bitte. Hab ich da mal sonst zugemacht. Eisenkriegsaxt. Oh, nehmen wir's mit. Bitte was, die wiegt 20? Willst du mich verarschen? Also na. Ja, 10. Ja. Aber da zahlt es wenigstens aus, dass du was mitnimmst. So, Dietrich, Fackel, Gold, Rubin, Eisenrüstung. Na, die brauchen wir nicht. Das trag ich nicht. Ein großer Sack, der ist nicht schwer. Naja. Aha, die verprügeln sich da hinten grad. Jetzt möcht ich was schauen, warte mal. 19, 25. Aber da ist ja der Zusatz unten bald einmal vorbei. Stab der Raserei. Kreaturen und Personen bis zur Stufe 4 greifen sie. Okay. Steigert Magicka um 20, Fellarmschienen, bla bla bla. Einhändige Waffe, 15 % höheren Schaden. Okay. Nur schauen, was wir da nehmen können. Okay. Ja, weißt du, ich schau auf sowas fast nie, gell? Dann mal da speichern. Eure Lakaien sind langsamer als Argonier in einem Eissturm. Ihr könnt euch gern eine Hacke nehmen und ihnen helfen. Ich ziehe es vor. Ist da jemand? Ja, super. Super geile Performance, Alter. Wenn du in solchen Szenen auf 5 Frames die Sekunden over, oder die Minuten overkreut. Alter. Ich weiß nicht, momentan, es gibt Spiele, da funktioniert alles drum und drauf verdammt geil, und dann gibt's solche Momente wie jetzt, wo alles in die Knie geht. Ich versteh's nur noch nimmer. Nehmen wir mit. Hexenraben. Kaniswurzel. Na bitte. Ach, es ist zum Schreien mittlerweile. Schau dir das an. Ich weiß nicht, ob du das siehst bei der Aufnahme. Aber es nervt und raubt mir meine Geduld. Was ist da hinten? Nix. Kruzifix, fang jetzt bitte mal. Es kann's ja nimmer sein, oder? Magierrobe. Es gibt's net. Altes Nordschwert. Na gut. Hätt ma das a geklärt. So, da. Gesundheit. Gesundheit. Oder ist es der Joystick? Oder ist es der Controller? Aber das hat das letzte Mal a hingehaut. Ich hab keine Ahnung, was da noch hat bei mir. Die könne ma a verkaufen, wenn sie ist. Passt. Das ist unmöglich grad spielen, ehrlich. Es ist a Katastrophe. Die Gesundheit ist mir grad am wichtigsten. Dass ich da a bissel Begräbnisurne, aber ich glaub, es ist der Joystick. Oder der Controller, ne? So, da haben wir einen Magicka, passt da. Aber es hat das letzte Mal a funktioniert, was ich weiß. Grüß dich, Mausel. Beschädigtes Buch, beschädigtes Buch. Granatstein, okay. Silberring. Naja, irgendwen werden wir schon finden, dem wir das andrehen können. Leer. Da. Naja, hat sich ausgezahlt. Na, das ist unmöglich zum Spielen grad. Das ist unmöglich. Ich halte es nicht aus. Die Performance ist zum Davonlaufen. Wiederherstellung, ja, freut mich. Warte mal. Ich bin direkt hinter euch. Wie kann ich euch dienen, Tane? Wennst mir net eingehst, gib ich dir noch was. Ich glaub, dass es mit denen a was zu tun hat. Was gib ich ihr? Wow. So. Bücher. Sonstiges, was kann ich ihr da geben? Au. Ihr geht vor, ich folge. Sexy. Unmöglich. Das is grad unmöglich zum Spülen. Das san 10 Frames. Wahnsinn. Müssen mer da entlang, ja. Oblivion laaft bei weitem besser. Fus! Au! Du Kotzau-Schierche! Kruzifix! Was für a erbärmlicher Analyst war denn das jetzt? Fesche Maus. Da krieg ich aber grad andere Gedanken, als wieder herunten umetumlaufen und ja, irgendwas umbringen. So. Was is da? Heilung, immer gut. Beschädigtes Buch, Veränderung, geil. Kaiserlicher Helm. Schwache Seele, passt. Nehmen mer mit. Tiefengewölbe. Na, schauen mer mal eini. Was? Entschuldigung. Ich hab nix gesagt, mein Schatz. Ich hab nix gesagt. Ah. Ich glaube, mich wieder erinnern zu können, wo's jetzt da hingeht. Ja. Aber, weißt was? Ich werd das Spiel zwischenzeitig einmal kurz deinstallieren in der nächsten Zeit. Werd's dann wieder neu aufsetzen probieren. Das will ich machen. Weil etappenweise hilft's schon. Aber ich weiß halt nicht, was im Hintergrund läuft bei mir am PC. Gar nix. Lydia, jetzt hab ich eh schon so a scheiß Performance. Musst du mir aa noch auf den Arsch gehen? Ach Gott, ich sag das. Ich hätt euch ja gern a bissel a bessere Laune verbreitet, aber irgendwie lässt es das Spiel heute nicht zu. Jaspeitrauben, das is ja a Questgegenstand. Aha. Da darfst du dich auf den Thron hinsetzen, dass du nix siehst vor lauter Vasen. Naja. Hui! Ja, speichern. Speichern mer noch einmal. Jetzt kenn ich nix, jetzt hat's gespeichert. Haha. Hä? Also irgendwie kenn ich mich grad net aus da in diesem Spiel, bitte. Du machst mir's nur einfacher, dass ich dich deinstallier, wirklich. Lydia! Hey. Dummes Gör, du. Was, sie lebt eh noch. Nur weiß ich net, wo ma jetzt hin müssen. Müssen ma da weiter? So etwas habe ich noch nie gesehen. Doch, ich schon öfters, aber ich hab's dann immer wieder vergessen. Wir müssen da hin. So. Okay, die Kleine is ja beschäftigt, das passt da. Hab ich da grad irgendwo a Flaschel gesehen, da. Okay, dieses Skelett hat sich gerade selbst eliminiert. Das passt mir aber eh, somit brauch ich nix tun. Wieso kann ich mich an den Scheiß da nimmer erinnern? Keine Ahnung. Schauen wir mal, ob ich das hinkrieg. Jetzt warte mal nur schnell, warte mal, jetzt tun wir mal speichern. Lydia, aus dem Weg, du geile Nudel, du. Was is da oben? Was hat sich ausgezahlt? Aber bevor wir dann zurückkehren, das machen wir dann, wenn wir das da jetzt haben, werden wir dann zurückkehren zu den Graubärten. Bevor wir das machen, räumen wir unsere Charaktere aus. Genau. Jetzt stellt sie sich wieder in den Weg. Du dummer scheiß NPC, Abrunzelter. Was? Jetzt steht die dumme Kuh im Weg. Ich werd gleich narrisch mit den scheiß NPCs in dem Spiel. Nochmal speichern. Hey, aufpassen! Jetzt hammer's. Na, Mädel, ich pass net auf. Ich hab kein gutes Gefühl bei dieser Sache. Ich hab aa kein gutes Gefühl bei der Sach, dass ich di mitnemm. Du stehst nur im Weg. Logisch. Drecksau! Silbergranatring. Sehr geil. Spinnenei. Na gut, unser Charakter wird demnächst brüten. Aus. Kurzer Augenblick. So etwas habe ich noch nie gesehen. Da kommt jetzt sicher der Oberdraugar. Oder der oberste Ogerdraugar. Aha. Rätselhafte Notiz. Drachenblut, ich muss mit euch sprechen. Dringend. Mietet das Dachzimmer im Gasthaus Schlafender Riese in Flusswald und ich werde euch treffen. Ein Freund. Okay. Ja, das passt mir aber eh gut. Da hammer alles soweit gemacht, gell? Ja. Weil unser Bude möcht ich aa noch herrichten. Mein Gott. Das einzig Positive ist, da brauch ich nix bauen, das macht alles der Computer selber. Geil. Wow. Naja, ich muss aber ehrlich gesagt gestehen, ich bin jetzt zwar nicht unbedingt einer, der auf das schaut, ob sich was gelohnt hat oder nicht, aber muss sagen, das schaut gut aus. Wow. Diese Performance, offen und ehrlich gesagt, mir stößt's schon wieder sauer auf. Da ist der Ausgang von dem Scheiß. Außer aus dem Scheiß, weil sonst krieg ich da zum Blutrausch. Ah, so. Da hammer eigentlich a alles so weit erledigt, gell? Okay. Wow, voll geil. Geh mal aus, jetzt. Den Krug kannst du halten. Ja, mal kurz nach Hause. Karte. Da soll ma den Freund treffen. Weißlauf da. Genau. Jetzt werden wir uns da schnell ausräumen ein bissel. Was, nur das Notwendigste halt. Ah, ist das herrlich, oder? Ah, die Sonne auf deinem Haupte. Ah, herrlich, ist das geil. Friesenheim. Schauen wir mal, ob das Unkraut eh schön wächst. Ja. Aha. Einen toten Kultisten im Vorgarten. Ah, das ist auch geil. So, Spätzl. Lydia, du geile Nudel. Ich bin direkt hinter euch. Jo. Ich stehe zu eurer Verfügung. Na, das glaub ich nicht. Das glaub ich da weniger. Hat sie den auf? Fackel, Fell. Töten oder getötet werden. Okay. Schau da sie an. Silberring. Ihr geht vor, ich folge. Natürlich. Natürlich, mein Schatz, du machst es schon. Und während ich meinen Kadaver hier rauf entmüh. Ah, geil. Ist da schon was drinnen? Sag einmal, wo hab ich das alles hin da, das klumpert? Da hinten. Dü, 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 dü. Dü, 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 dü. So. Oh Gott. Na, du sollst da ablegen. Mondeisen, Mondstreitkolben, orkische Kriegsaxt, bla bla bla. Bla bla bla, bla bla bla. Genau. Vor der Bekleidung. Alter, das müssen wir uns alles durchschauen und das, was wir nimmer brauchen, später dann einmal verkaufen. Lösung der Gesundheit. Okay. Okay. Ja, so, die Zaubertränke halten wir uns. Da haben wir auch weg. Ich bin mir sicher, wenn wir da jetzt da die Bücher durchschauen, finden wir auch grad ein Buch, was uns vielleicht weiterhilft. Ich mein, gut. Ma, das könnt ma alles einmal lesen. Die Hälfte von die Bücher kenn ich nämlich gar nicht. Weißt du was, wir dan das Gold oben eini, genau. Aber siehst, da hammer a bissel a Rücklage, gell? Da brauchen wir dabei eh alles nix. Oh, ist das herrlich. Was hammer denn da alles herinnen? Weißt du was? Da dan mer dabei aa alles ein, ne? Jetzt hammer nämlich noch leichter. Haha! Ja, Lydia. Perfekt. Alter, das ist geil, sich so zu bewegen. Ha, das ist herrlich. Jetzt, mir fallt grad was auf, wart einmal. Bekleidung? Na. Sonstiges. Wo hab ich jetzt den Diamant her auf einmal? Willst du mich jetzt verarschen, Spiel? Ich hab was vergessen. Lydia, aus dem Weg. Wenn ich nicht unbedingt auf die Oberweiten schauen soll, dann, naja. Ach Gott, ich sag das. Die stellt sich immer hin. Na, fast schon peinliche Momente entstehen da. Sonstiges. Wir werden ein bissel was. Ach so, ich hab das ja mit. Hä? Na, ich hab das nicht eingesteckt. Ich bin jetzt schon komplett weich in der Birne, komm gleich grad. Oh Gott, Lydia, mach mich nicht fertig, bitte. Mutter! Halten wir uns dabei, ist ja wurscht. Ich will das jetzt nicht alles da durchgehen. Zaubertrank der Ausdauer. Nehmen. Da waren wir schon. Schriftrollen. Ablegen. Ah Gott, ich sag das. Na ja, gut. Ich will aber eh nicht erzählen, wie spät das jetzt schon wieder ist, wo ich da jetzt aufnehme, den Gwagel da. Und da wenn's wieder mal passt, jetzt werden wir mal eine Zeit lang spielen. Und wenn's dann wieder mal passt, werden wir uns mit ein paar andere Sachen beschäftigen. Und ich möchte jetzt ein bissel leveln, ein bissel Story machen und ja, eh schon wissen. Kohle haben wir dabei, das passt und Oh, was ist passiert? Nix. Weißt was? Da werden wir aber Da werren ma jetzt awwer schnell hinreisen. Die Geschicht werren ma noch, des, was do jetzt kummt, des werren ma uns noch anhorchen und dann is Schluss für heit. I mag heit nimmer. Es ist 3:40 Uhr in der Nacht. Genau. Der schlafende Riese. Ach, ist das schön. Ich betreibe die Taverne. Es ist meine Aufgabe, Fremde im Blick zu behalten. Ich möchte das Dachzimmer mieten. Das Zimmer unter dem Dach? Nun, wir haben kein Zimmer unter dem Dach. Aber ihr könnt das Zimmer auf der linken Seite haben. Fühlt euch wie zu Hause. Wer is? Also na. Man sollte die Zeichen erkennen. Ah, herrlich. Und nun seinen dicken Arsch mal hinsetzen und... Ihr also seid das Drachenblut, von dem ich schon so viel gehört habe. Ich glaube, ihr hattet das hier gesucht. Wir müssen reden. Folgt mir. Oh Gott, wir müssen reden. Okay, wo? Lydia, du stehst im Weg. Naja, Griffel wie... Schließt die Tür. Griffel wie Klodeckel. Nun können wir reden. Wenn du etwas schneller gehen würdest, wäre das Ganze noch schöner. Damit. Haha. Die Graubärte scheinen zu glauben, dass ihr das Drachenblut seid. Ich hoffe, sie haben recht. Seid ihr diejenige, die das Horn genommen hat? Überrascht? Allmählich werde ich wohl ziemlich gut darin, die harmlose Tavernenbesitzerin zu spielen. Was hat es mit der Nacht-und-Nebel-Aktion auf sich? Man kann nicht vorsichtig genug sein. Die Spione der Thalmor sind überall. Das hat einfach so rumgelegen? Muss euer Glückstag sein. Was wollt ihr von mir? Ich habe nicht aus einer bloßen Laune heraus all diese Mühen auf mich genommen. Ich musste sichergehen, dass es sich nicht um eine Falle der Thalmor handelte. Ich bin nicht euer Feind. Ich habe euch bereits das Horn gegeben. Ich versuche, euch zu helfen. Ihr müsst mir einfach nur zuhören. Ich höre zu. Wie ich in meiner Mitteilung erwähnte, habe ich gehört, dass ihr vielleicht ein Drachenblut seid. Ich gehöre zu einer Gruppe, die schon sehr lange nach euch sucht. Nun, nach jemandem wie euch. Das heißt, wenn ihr wirklich ein Drachenblut seid. Bevor ich euch mehr sage, muss ich sicherstellen, dass ich euch vertrauen kann. Woher weiß ich, dass ich euch trauen kann? Wenn ihr mir nicht vertraut, war es dumm von euch, überhaupt hierher zu kommen. Warum habt ihr das Horn aus Ustengrav entwendet? Ich wusste es. Wenn die Graubärte euch für das Drachenblut hielten, würden sie euch schicken. Zumindest sind sie berechenbar. Als ihr hier auftauchtet, wusste ich, dass die Graubärte euch geschickt hatten und dass ihr kein Spitzel der Thalmor wart. Warum sucht ihr ein Drachenblut? Wir erinnern uns an das, was bei den meisten in Vergessenheit geraten ist. Dass das Drachenblut der ultimative Drachentöter ist. Ihr seid die einzige Person, die einen Drachen dauerhaft töten kann, indem sie seine Seele in sich aufnimmt. Könnt ihr es tun? Könnt ihr die Seele eines Drachen in euch aufnehmen? Ja, so habe ich erfahren, dass ich ein Drachenblut bin. Ich absorbiere einen Teil der Macht der Drachen. Mehr kann ich nicht sagen. Ja, nemm ma, ja. Gut, und ihr werdet bald genug die Chance bekommen, es mir zu beweisen. Warum sucht ihr ein Drachenblut? Hammer des net schon gehabt? Wir erinnern uns an das, was bei den meisten. Okay. Ihr seid die einzige Person, die einen Drachen dauerhaft töten kann, indem sie seine Seele in sich aufnimmt. Ihr habt gesagt, dass die Thalmor hinter euch her sind. Ja, wir sind sehr alte Feinde. Und wenn mein Verdacht stimmt, haben sie bei der Rückkehr der Drachen vielleicht ihre Finger im Spiel. Aber das ist jetzt unwichtig. Wichtig ist hingegen, dass ihr vielleicht ein Drachenblut seid. Und was ist der Haken an der Sache? Drachen kehren nicht einfach zurück. Sie kehren ins Leben zurück. In all den Jahren waren sie nicht einfach an einem anderen Ort. Sie waren tot, vor Jahrhunderten getötet von meinen Vorgängern. Nun geht irgendetwas vor sich, wodurch sie wieder zum Leben erweckt werden. Und ihr müsst mir helfen, das aufzuhalten. Wisst ihr, wie verrückt sich das anhört? Wieso denkt ihr, dass die Drachen wieder lebendig werden? Ich weiß es eben. Ich habe ihre alten Grabhügel besucht und sie leer vorgefunden. Und ich habe herausbekommen, wo der nächste Drache ins Leben zurückkehren wird. Dort werden wir hingehen und ihr werdet diesen Drachen töten. Wenn es uns gelingt, sage ich euch alles, was ihr wissen wollt. Wie habt ihr das alles herausgefunden? Das solltet ihr wissen. Ihr habt die Karte für mich besorgt. Den Drachenstein, den ihr für Farengar besorgt habt. Wisst ihr noch? Stimmt, ihr wart in der Drachenfeste, als ich ihn ihm gab. Ihr habt also tatsächlich aufgepasst. Ich habe veranlasst, dass Farengar den Drachenstein für mich besorgt. Das ist meine Aufgabe. Ich sorge hinter den Kulissen dafür, dass die Dinge geschehen. Ihr seid ja auch schließlich hier. Der Drachenstein war eine Karte? Ja, eine Karte alter Drachengräber. Ich habe mir angesehen, welche jetzt leer sind. Das Muster ist recht eindeutig. Es scheint sich von Südosten her auszubreiten, angefangen beim Jiralgebirge in der Nähe von Rifton. Das bei Kühneshain ist das nächste, wenn das Muster stimmt. Und wo soll es hingehen? Kühneshain. Dort in der Nähe befindet sich ein altes Drachengrab. Wenn wir dorthin gelangen können, bevor es geschieht, finden wir vielleicht heraus, wie es aufzuhalten ist. Finde den Drachenfriedhof. Lasst uns einen Drachen töten. Ja. Ja. Ich muss meine Reisekleidung anlegen. Gebt mir nur eine Minute, dann bin ich soweit. Das ist besser. Machen wir uns auf den Weg nach Kühneshain.